Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду нохчийн меттан а, кхечу меттанашкара вайн матте тӀеэцначу дешнех лаьцна. Муьлххачу а къоман матта юкъахь хуьлуш ду бакъонца, шеко а йоцуш, къоман меттан дешнаш а, иштта кхечу къаьмнийн меттанашкара тӀеэцна дешнаш а. Ӏилманчаша дерриге а дуьнен чохь 2786 тайпа къоман мотт лору. Керла карийнаш лерича, 3000 сов мотт лору. Цу меттанашна юкъахь цхьа а мотт бац кхечу къаьмнийн меттанашкара тӀеэцна дешнаш доцуш, хӀунда аьлча лулахь дехаш хиларца, цхьацца гергарлонаш а долуш, хьошалла а, доттагӀалла а бахьанехь, иштта кхечу бахьанашца а хила тарло кхечу меттанашкара дешнаш тӀеэцар. Масала, гуьржийн маттера кӀира, пӀераска, гата, котам, жӀар, иштта кхин а. ГӀумкийн маттера гӀум, чийлка, этка, ков, гӀала, иштта кхин а. Ӏаьрбийн маттера вайн матте тӀеэцна дешнаш ду: еса, жамаӀат, шапаӀат, салават, Къуръа, хьаьрк, иштта кхин а. Ӏаьрбашкара вайн матте тӀеэцна дешнаш йоьалгӀачу классехь лела: шапаӀат ду, хьаьрк ду, ду, ду. Оьрсийн маттера, иштта оьрсийн маттехула вайн матте тӀеэцна дешнаш дукха ду. Масала, ручка, парта, тетрадь, книга, класс, школа, литература, грамматика, поэзи, морфологи, институт, планета, фольклор, фонетика, иштта кхин а. Оьрсийн маттера я оьрсийн маттехула вайн матте тӀеэцна дешнаш, адамех, божарех лаьцна дацахь а, кхин дешнаш кхоалгӀачу класс чу, ю, ю классехь лела. Масала, фольклор ю, класс ю, математика ю, литература ю, машен ю. Оьрсийн маттера хьалха тӀеэцна дешнаш нохчийн матто шен хьелашца нисдеш тӀеэцна. Масала, оьрсийн маттахь ведро, стакан, конфета, пристав, генерал, кружка. Нохчийн маттахь ведар, стака, кампет, пурстоп, инарла, куршка. Шеко йоцуш хаа йиш йолуш ду нохчийн меттан шен дешнаш хӀара кхетамаш билгалбеш хилар. Гондахьа долчу дахаран хӀуманийн цӀераш. Масала, диттийн: бага, даккха, кхор, Ӏаж, хьач, хьаьмца, иштта кхин а. Дийнатийн: цхьогал, пхьагал, ча, борз, жӀаьла, етт, уьстагӀ, говр, иштта кхин а. Гергарлонийн: да, нана, йиша, ваша, шича, маьхча. ЦӀерметта дешнаш: со, хьо, и, иза, тхо, вай, шу, уьш. Терахьийн цӀераш: цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ. Вайнийн гӀиллакх-Ӏамалийн башхаллаш билгалъеш, йовзуьйтуш долу дешнаш ду дукхахдерш нохчийн. Синкъерам, барам, ловзар, безам, баьчча, лерам, хазахетар, некъ битар, хелхар, хьалагӀаттар. Масдаран дешнаш цӀена нохчийн дешнаш ду. Масала, яздар, дешар, дийцар, алар, хьажар, идар, лахкар, ларар, вижар, гӀаттар, сатасар, иштта кхин а. Нохчийн маттера оьрсийн матте тӀеэцна а ду цхьадолу дешнаш. Масала, ГӀоьрда цӀе йолу нохчийн говзачу пхьеро дина сов башха тарш. Гоьрда, терс маймал оьрсийн матте тӀеэцна, гурда, терс маймун аьлла. ХӀинца Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш болх бийр бу вай. ХӀора тӀеэцначу дашна дуьхьал цуьнан маьӀна доцу нохчийн дош яздан хьовсур ду вай. Квалификаци, диалог, биографи, стаж, монолог, урок, космос. Ялийна предложени оьрсийн матте йоккхур ю вай. Кеста школехь спортехула къийсадаларш дӀахьур ду. Скоро в школе пройдут спортивные соревнования. ТӀеэцна дешнаш школехь, спортехула ду. Тахана девзи вайн нохчийн меттан дешнаш а, иштта кхечу къаьмнийн меттанашкара вайн матте тӀеэцна дешнаш а, тайп-тайпанчу классашка уьш дӀанислуш хилар хии. Кху тӀехь вай урок чекхйолу, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.